Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa. Hnub no na, kuv xav los nrog nej tham pem txog ib co dab neeg es uas ntev ntev los lawm na yog. Kuv nco qab es puag thaum ub kuv tus dab laug nws mus xauj tau ib lub tsev nyob, I think like Wingate, North Carolina. Es kuv ib nephew nws hmo ntawd nws xav mus tso quav, nws mob mob plab nws mus tso quav. Ces thaum nws mus tso quav ntawd nws thooj quav loj dhau lawm na, ces nws muab tso dej mus yaug los thooj quav tsis pais lawm. Ces thaum thooj quav tsis pais ntawd lawm nws ntshai, ces nws tseem mus muab lub es top es nyob ntawm lub qhov viv ntawd na qhib na, ces nws muab thooj quav pov hauv. Ib tsam tsaus ntuj ntawd ces kuv dab laug los tsev ces nws los mus siv hoob nab na has, tso dej es ua cas dej tsis pais li. Ces nws muab saib saib mus saib los los nws tsis paub tias yog tim qhov twg na. Ces ib me ntsis ces nws ho tias lam muab qhib saib seb. Ces nws muab qhib na has ua cas ib thooj quav loj li loj nyob hauv xwb. Ces nws tawm kiag tom hoob nab los ces nws tias, nej cov me nyuam na, leej twg tso quav hauv lub hoob nab? Es lub hoob nab txawm maj tsis mus li, tseem muab quav mus pov saum lub niag top commode saud thiab. Ces kuv ib nephew tsov tom no, yog kuv, ces kuv brother kom nws nqa thooj quav mus pov tseg. Ces lawv nyob tom hav zoov thiab os, ces nws nqa thooj quav nws muab qhwv ib yam li tus baby a, nws qhwv ib yam ib tug baby a, ces nws nqa mus pov tseg rau zoov puag tom hav fab. Ntev ntev kiag na nws ruam tsis mus saib seb thooj quav puas tseem nyob. Ces cov tsiaj twb los muab noj lawm. Ces lam piav nej mloog kom txaus luag xwb os.